Excellence, Monsieur le Président du Faso, avec votre autorisation, je voudrais présenter le matériel. Alors, donc, je nomme officiellement les clés donc, de ces engins. Merci, Comme on Excellence. a dit, la sécurité de nos citoyens, c'est une mission qui vous est confiée. Merci. Je pense que ça pourra apporter un plus dans Merci, votre maillage, le Merci. travail efficace que vous avez déjà commencé. Merci, Et Excellence. continuer à encourager les éléments à pouvoir donner le Bien meilleur reçu. d'eux-mêmes Bien pour reçu. que dans les différentes villes, les gens soient en sécurité. Merci, Excellence. Merci beaucoup et faites bon usage. Merci, Excellence. On vous promet en tout cas de faire bon usage et avec ces motos, on promet de pouvoir impacter durablement aussi la sécurité et donner cette quiétude à cette population qui en a besoin. Merci, Excellence. Merci. Merci. Merci, bon Merci. courage à tous. Merci, Excellence. Merci. Merci.